In wike lang is hjir yn Dokkum hurd wurke oan de tariedings foar Keningsdei. De strjitten wurde skjinmakke en de plein wurde ynrjochte. En dan is it no tiid om dy lêste puntsjes op de i te setten. En de generale repetysje foar de grutte dei. De tariedingen foar de Winskbrêge binne yn folle gong. Sa'n 30 skoallelearlingen hawwe winsken op in lint opskreaun en dy hingje se straks op op de Wite Brêge yn it sintrum fan Dokkum. It binne in soad winsken dy't hjir op de linten stean. Goeie. Goeie. Corrie Ludema van der Valk, jo binne koördinator fan dit gehele inisjatyf fan dy Winskbrêge. Ik sil de winsken ûndertusken efkes dellizze. Want wat hâldt dit inisjatyf krekt yn? Dit inisjatyf is betocht fanút de Winskbruggen yn Parys. Dêr hast dy slotjebruggen. En hjir dogge we dat dan mei linten. En ha de bern, de hoofdzaaklik bern fan it voortgezet onderwiis, dy ha de linten beskreaun mei winsken. En wat de opdracht wie, wat winskje je de wereld ta? En der stean alderaardichste winsken op. It binne in soad ynderdaad. Want kinne we der ris ien útpakke? Ja, der hinget noch folle mear hear, mar ja, wis kinne jo der wat útpakke. It is hiel divers. Koningsdag is feestdag. Nou, dat is... Nou, dêr binne we it wol mei iens, hè? Nou, even sjen, wat ha we hjir? Leef nu, want straks is het nu voorbij. Prachtich. Zo, net, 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 dat doen we net in wetter waaien, nou. Tje, goeiemoarn, Elianne. Do bist al drok dwaande mei it knopen fan de linten. Laat hij deze zo. Ja. En deze gaat, maakt hij hier dan een knoop in. Ah, dat is de opknoop. Ja, ja, ja. En dan moet hij eigenlijk hier hangen. Um, en dan moeten drie knopen in. Oké. Okay. Want wêrom bisto hjir hjoed te helpen? Nou, omdat ik it wol leuk fûn om uh, dizze brug te fersieren en gewoan Dokkum oranje te kleuren. Het is geweldig fijn om in Dokkum te zijn. Wolkom. Hasto ek iets opskreaun op in lint? Ja, dat heb ik. Uh, um, wie goed doet, goed ontmoet. Het is een beetje karma. Mooie tekst. En, en wêrom, wêrom, wêrom tochtest op dat momint fan nou, dy ha ik opskreaun, dy wol ik dwaan? Het is, uh, het is eigenlijk een levensles. Als je het goede in anderen ziet, dan, uh, dan zien anderen ook het goede in jou en dan brengen ze dat terug. Achter de skermen is fan alles geande, ek wat jo net sjogge. Moarn wurde der tsientûzenen minsken yn de stêd ferwachte en dizze minsken fan de Rijksinspectie Digitale Infrastructuur soargje derfoar dat eltsenien ferbining hâldt mei it ynternet en dat bygelyks de telefyzje en mikrofoanfrekwinsjes inoar net fersteure. Wij maken het onzichtbare zichtbaar. Dus radiofrequenties zie je normaal niet. Die gaan overal door de lucht heen, die gaan naar je telefoon, die gaan naar uh, mogelijk je computer. En wij kunnen dat zichtbaar maken op analyzers. Ik wil heel duidelijk bij zeggen, wij zien signalen. Dus wij zien radiofrequenties, wij zien het signaal wat erin zit. Wij zien niet de inhoud van het signaal. Wij hebben geen boodschap aan de boodschap. Dus wij kunnen niet zien als jij een appje verstuurt aan je vriendin. Wij zien dan alleen hooguit een signaaltje omhoog schieten. En dat is het signaal wat wij dan hebben gezien. Hiermee kunnen we dus zichtbaar maken waar uh, sowieso eerst het signaal. Dus hoe, wat is het karakter van het signaal? Nou, ik zie hier uh, bijvoorbeeld Bluetooth verkeer, ik zie hier wifi channel, weer Bluetooth verkeer, wifi channel, wifi channel. Maar dan zie je ook dus hoe dat de spectraal zich gedraagt. Dit is gewoon continu nu in de lucht. In de aanloop van zo'n evenement gebeurt natuurlijk veel meer dan dat je eigenlijk het echt ziet. Als eindgebruiker, als, als festivalganger, maar ook als op tv. Weken hiervoor zijn we al nulmetingen aan het doen geweest. Hebben we het hele spectrum helemaal uh, in kaart gebracht, hebben alles gecontroleerd. Maar daar zat dus ook metingen bij, dat 1 en 2 bereikbaarheid. Weer testen of die bereikbaarheid in orde is. En dan uh, hopen we gewoon op een uh, bijzonder leuke Koningsdag. Dokkum streamt de kommende oeren fol mei Oranje-fans. Dy moatte fansels allegear in plakje hawwe. Mar foardat se hjir sliepe kinne, moat earst de troep fan de foargongers opromme wurde. En uh, Susanne, do kinst neffens my wol in hantsje brûke om te helpen. Jazeker. Dit binne de handoeken, nim ik oan. Ja, en it linnengoed. En it linnengoed. Litte we dêr mei begjinne? Gaan we doen. Zo. Halen we eerst altijd het beddengoed even af. Oké, meist my útlizze wat ik dwaan moat? Earst de kessens? Ja, we beginnen altijd met de kussens. Hoe lang dochst hjir no oer om sa'n keamer te ferskjinjen? De hele kamer schoonmaken? Ja. Deze kamer is met z'n tweeën ongeveer 30 minuten. 30 minuten? Ja. En dan begjinst altyd earst mei it bêd? Ja, klopt inderdaad. En dizze gasten dy't hjir no útkomme, wat is dyn yndruk? Dy ha it foar my wol goed achterlitten. Die hebben het netjes achterlaten. Oké, en dan is dit de volgende stap. Ja, dan hebben we het schone linnen. Ja. Een laken, overtrek en de kussens slopen. En dan begjinne we mei? It laken. It laken. No bin ik alwer kwyt welk oft dat wie. Se lykje allegear op elkoar. Ja. En we hearre hjir no de muzyk fan de markt. Ja. Bist sels al in bytsje yn de sfear kaam yn de ôfrûne dagen foar Keningsdei? Absoluut, Ja? ja. Wat silst moarn dwaan as it echt daadwerklik Keningsdei is? Morgen ben ik ook aan het werk. Oh, gewoan oan it wurk? Ja, dan ben ik ook aan het Kinst werk. der no wol in bytsje fan geniete dan? Ja, zeker. Sa, oké, bêdeguod is dien, dan kin de rest fan de keamer dien wurde. Mar ik bin eigenlik wol nijsgjirrich, want ja, jim hawwe mear as 30 keamers. Ja. Binne se allegear fol foar de kommende nacht? Alles is volgeboekt, ja. Dus we zijn blij met je hulp eventjes. Dat kin ik my foarstelle, ja. Want wie dat fuortendalik folboekt? Hoe Ja, gie dat? 4 juli werd het bekendgemaakt en toen was het eigenlijk gelijk het hele hotel vol gereserveerd. Ja. En wat foar minsken binne dat dan? Nou, veel ook organisatie en ook wel een paar oranje fans uit het land. Ja. En jim hawwe allegear We zijn Prachtig helemaal mooi. mooi in het oranje ook, ja, Ja. ja. En wat doe je nog meer? Want het is vanzelfs in bysûnder weekend. Dêr wol Ja. je as hotel nim ik oan ek wol wat bysûnders Ja. mei dwaan. Nou, we proberen op de kamers wel echt een beetje de details ook uit Dokkum te laten zien. Dus natuurlijk staat een oranje bloemetje, de pepermuntjes van Fortuin, het zeepje van de Suvel. Dus we proberen daar wel echt wat details in aan te brengen. Ja. En moarn, as it Keningsdei is, hoe sjocht Ja. de dei foar jo der dan út? Heel spannend. We verwachten eigenlijk vanaf 7 uur de eerste gasten in het hotel... die misschien eerst nog een kopje koffie komen drinken... en lekker een oranje tompoes voordat ze een plekje op de route gaan vinden. Ja, en voor de rest laten we het over ons heen komen. We zijn gewoon heel benieuwd. En zul je zelf ook nog even bij de route zijn? We hebben wel afgesproken met elkaar dat als het even een rustig moment is... dat we kunnen afwisselen en toch ook stiekem even op de route kunnen kijken. Jan de Rode, u bent televisieregisseur bij NOS Evenementen. Is dit een van de grootste projecten die jullie hebben? Ja, het is echt wel een super evenement. Heel erg groot. Ook vergelijkbaar een beetje met Champions League-achtige dingen. Grote voetbalwedstrijden, heel veel camera's, heel veel mensen, heel veel kabels. Allerlei draadloze verbindingen. En een hele grote klus, ja, voor ons. U zei het al, heel veel camera's. Aan hoeveel moeten we dan denken? We zitten 16 camera's. We hebben 4 camera's zijn draadloos en we hebben nog een drone in de lucht. Dus heel gevarieerd. En ook nog een onbemande camera die we op remote bedienen, op afstand. Ja, veel verschillende camera's. We zijn er echt maanden mee bezig. We trekken heel erg nauw op met de gemeente en we kijken goed op de route waar we camera's neerzetten. En die zetten we op plekken neer waar ook evenementen zijn, waar iets te gebeurt, een muziek een optreden is. Ook met de plekken waar dan de familie gaat staan en hoe wij daar tegenover gaan staan. Dus het is een heel, de, de meeste voor, tijd zit in de voorbereiding, ja. 16 camera's, u kijkt ernaar welke, naar wanneer, waar gaan we naartoe. Is dat spannend voor u? Ja, super spannend voor ons allemaal. We zitten daar in die regieruimte. Daar zitten we met z'n allen te kijken naar alle beelden die de cameramensen maken. En dan kiezen we daar de mooiste shots uit. Het is vrij overzichtelijk, want we hebben een cameraplan gemaakt. En dan zie je bijvoorbeeld bij de aankomst worden er 4, 5 camera's gebruikt. En die zitten dan op die plek. En daar kiezen we dan uit. En dan zeggen we, we vinden het mooi om het nog bij te vullen met de drone erbij. Dus het is eigenlijk steeds groepjes camera's die we gebruiken op plekken in de route. Eigenlijk is dit de spannendste dag vandaag, want iedereen komt bij elkaar. Hè. Het was altijd, we zaten al met z'n allen te vergaderen en alle plannen te bedenken op papier. En dan rolt het zich nu uit in de praktijk. En dat betekent dat iedereen nu zijn plek moet gaan vinden, ook de verschillende onderdelen langs de route. En het is eigenlijk heel spannend en heel veel werk. Het is niet heel veel stress, maar het is wel heel veel organiseren, improviseren met elkaar om er iets moois van te maken morgen. Ja, om goed klear te wêzen foar de dei fan moarn moat alles repeteard wurde. Hjir achter my wurdt ûnder oare de quiz repeteard, dat se moarn dwaan geane. En Anke Bielsma fan de organisaasje, hoe spannend is de dei fan hjoed mei al dy repetysjes? Ik moat sizze, as programmalieder bin ik op dit momint hiel tefreden. We lizze moai op skema en ik tink eins dat it hiel goed giet op dit stuit. Hoe sjogge dy repetysjes derút? Want ha je bijvoorbeeld in stand-in kening en keninginne? Hele goede fraach. We ha ynderdaad 13 akteurs hjir út de regio even frege, wol jim even stand-in wêze sûnder dat jim spylje? Sadat wy wol even fiele kinne wat docht no sa'n groep as je dy meinimme moatte en wat docht it as se ôfleid wurde oan de sydkant. Op de teams gericht worden. Hier staat een camera, die zal daarheen verschoven. Deputearre Folkerts, it is noch ien dei foar Keningsdei. Jo hawwe ek in rol. Kinne je al iets fertelle oer wat dy rol krekt is? Nee, dat is noch geheim. Ja, dat uh, kinne we niks sa sizze. Mar ik sjoch oan je gesicht, je ha der wol nocht oan. Ja, seker. It wurdt in hiele moaie dei. Ja. Hoe wichtich is it foar de provinsje Fryslân dat dit hjir no by ús yn Dokkum is? Hiel wichtich. It wie al bêst wol in skoft lyn dat eh, de provinsje Fryslân dit uh, hoste mocht, sis mar, om it sa te sizzen. En dat no sa'n moaie stêd as Dokkum dy, dy kâns krijt, is, is natuerlik geweldich. Ja, want de provinsje hat ek meiholpen finansjeel. Hoe sit dat krekt? Dokkum is, is, is in lytsere stêd fansels, relatyf lyts foar Nederlânske begrippen. No, dêr heart ek in bepaalde begrutting by en dan is it bêst dreech om sayts te organisearjen, want der komt in hiel soad by sjen. Dat ha we ek al wol sjen kinnen. En wy ha sein, dêr gean we Dokkum by helpen. Ik nim oan, sin oan? Enorm. Ja, echt. We ha moarn noch in, in, in muzikale ferrassing deryn. Ik ha him fan 'e moarn heard. Ik stie derby te gûlen. Uh, sa goed. En ja, dat, uh, dat is tink ik iets wêr't ik ontzettend nei útsjoch. En oant safier alle tariedings foar Keningsdei moarn. Dan moat it hjir gebeure. It NOF en Omrop Fryslân dogge ferslach fan de hiele dei. Fanôf 8 oere moarns op radio en telefyzje. En dy keninklike besite dy is mei Frysk kommentaar. Oant dan en de lêste wurden binne lykas oars foar ús eigen kening Bauke Koning. En dan it lêste part fan de Keningsrûte oer dizze prachtige brêge. Stiet der der moai by, net? We gean op nei it haadpodium, nei de helling. Wat in poadium. Oh, spannend, we gean op boppe. Koning oan it ein fan de Keningsrûte. Dit is it, de helling.